ilmu ini dari Tuhan jua. Nah, cuma ilmu ini kada kawa diusahai. Nang sabuting ini, ini dua tadi. Kelas pertama kan ilmu mukasyafah, nang kedua kan ilmu muamalah, artinya nang kasbiah. Nang kita tuh belajar, ya kan? Nang mukasyafah ini seaslinya. Karena Allah Ta'ala itu menurut dalam hadis menjadiakan seluruh makhluknya pak jadi makhluk. Kemudian Tuhan itu mahambur nurnya. Nah, ini nur ini ya ilmu mukasyafah, dihambur Tuhan. Pabilanya kena hamburan itu dapat ilmu mukasyafah. Jadi urang nang baiman itu karena sudah diberi ilmu. Nah, ilmu ini dari Allah, iman ini pun dari Allah. Wa huwa al-ilmu billahi ta'ala, yaitu mengetahui dengan zat-zat Allah Ta'ala, dengan zat Allah Ta'ala. Ilmu billah, ilmu bidzatillah. Artinya urang tu tahu akan zat Allah Ta'ala. Sesudah tahu, hanyar dipercayainya. Mbah sudah tahu, hanyar dibenarkan. Nah, membenarkan kan iman. Ya lah, tahu dulu hanyar membenarkan, munnya kada tahu masih ragu lagi. Nang sudah tahu gin belum tentu lagi membenarkan, bisa ragu-ragu jua lagi. Nah, nang hilang ragu-ragu ini tahu cukup dalil. Kalau tahu dalilnya cukup, menjadi tasdik. Kada ada lagi syak, tidak ada dhon, tidak ada waham. Karena berdasar dalil. Model kita nih, tahu Allah Ta'ala bersifat wujud. Itulah wujud. Sudah tahu itu ada dalil. Nah, dalilnya Tuhan bersifat wujud sealaman nih. Sealaman. Nah, karena alam semesta ini kan maujud. Itu diadakan. Nah, apabila diadakan, itu sudah nyata ada nang maadaakannya. Diumpamakan nang kaya daun timbangan, sama, kanan kiri sama, itu namanya mungkin. Mungkin sama. Kada mau pang daun timbangan ini barat lamun kadada nang mambaratinya. Nang jadi barat itu kan ada nang mambarati. Mintu kalo. Jadi si alam ini wujudnya lawan adamnya sama. Mungkin tadi pang. Tang ada. Ada aja. Nah, tentu ada nang maadakan seperti tadi. Barat, tentu ada nang membarati. Ada, tentu ada nang maadakan. Lalu disebut alam ini bukti bagi wujudnya Allah. Wujudnya alam bukti bagi wujudnya Allah. Bukti. Nah, dengan adanya bukti, lalu seseorang ini tasdik bahwa Allah itu ada. Karena buktinya. Kada sebuting buktinya, banyak. Banyak. Lalu ngarannya tasdik. Kada ada lagi syak, tidak ada dhon, tidak ada waham. Itu ngarannya percaya dengan Allah. Kemudian wa sifatihi, percaya Tuhan itu punya sifat. Nah, dalilnya, kalau Tuhan itu bisi sifat, dalilnya misalnya aja dulu lah, sifat hayat, sifat hayat dulu. Kita ambil hayat dulu. Allah punya sifat hayat, artinya hidup. Dalilnya kita hanyar tahu aja Tuhan bersifat hayat, tapi sekira jadi tasdik harus ada dalil. Dalilnya Tuhan bersifat hayat, alam semesta ini jua. Macam apa jadi dalil? Kada mungkin seseorang yang bersifat ada tapi mati, kawa baulah-ulah. Ada tapi mati, kawalah baulah. Urang mati, kawa kah baulah-ulah? Kada kawa. Nah, jadi wujudnya alam ini menunjukkan pertama Tuhan ada. Itu zatnya tadi, nang wujud ainul maujud nih. Satu. Nang kedua, Tuhan itu hidup. Jakanya mati kada kawa maulah, ulahannya ada, tentu nang maulah itu. Jadi Jadi dapat sudah zat nang hidup. Paham? Jadi alam semesta ini penjelasan nang jelas banar bahwa ada seseorang zat yang hayyun. Hayyun. Nah, ini. Hayyun. Hayyun. Lalu bacaan muntungnya asyhadu alla ilaha illallah. Maknanya asyhadu alla hayya illallah. Ikut aja. Hanya Allah aja nang hidup. Kenapa jadi asyhadu? Aku menyaksiakan karena dalilnya ada. Ya kayaknya kada ada dalil, kada kawa asyhadu. Kata-katanya kada kawa asyhadu. Percuma mengucap asyhadu, dusta asyhadu mun kada ada dalil. Jadi asyhadu alla ilaha illallah, aku menyaksiakan. Ada makna asyhadu artinya aiqantu, aku yakin bahwasanya tidak ada nang hidup kecuali Allah. Lah, nang minta. Ha? Jadi urang ini kata-katanya asyhadu yang timbul daripada ilmu nang punya dalil bahwa Allah itu zatnya itu bersifat hayyun, bacaannya asyhadu illallah, hatinya memaknai tidak ada nang hidup kecuali Allah, amaliyah batinnya musyahadah dan muraqabahnya adalah musyahadah hayatullah. Sehingga ke mana matanya, di situlah hidupnya Allah. Apa talinganya, di situlah hayat Allah. Apa pun hal ehwalnya, tidak ada kecuali memandang hayatnya Allah. Nah, itu tuntung pengajian sebuting. Artinya amal zahirnya asyhadu an la ilaha illallah, amal batinnya musyahadah hayatullah. Tuntung semacam itu tah. Sebigi nitu tuntung. Ini kan kita bicarakan ini kan soal ilmu tauhid. Nah, urang-urang nang wali-wali itu bukan hanya tauhid aja sebigi. Inya ada bisi syariat dan inya ada bisi tarekat. Kalau hanya hakikat aja, kada ada syariatnya, salah, mintu aja sudah. Mintu aja ada melakukan zindik. Artinya salah, habis aja sudah. Atau cuma hakikat aja lawan syariat, cuma kada batarekat pun salah jua. Salah jua. Kalau ilmu hakikatnya seperti itu tadi, tuntung bujur sudah. Amal batinnya bujur, amal zahirnya nang membaca bujur, cuma lagi kurang. Dua kurangnya. Pertama syariat, nang kedua tarekat. Nah, syariat ini, nah, seperti baudu, nah, seperti sembahyang, ya kan? Nah, itu dikaji udu itu enam rukunnya, di hati ini tertib niat, itu kalo. Nah, kemudian di muha, ya kalo. Nah, kemudian tangan, itu kepala, batis, tertib. Itu kalo. Telinga sunat aja kalo kuping, kuping sunat aja, sebahagian kepala nang wajib. Sesudah tahu ilmu udu ini, tapi inya kada memakai lawan udu nitu, berarti balum batarekat. Kalau sudah inya mamulai baudu, ngarannya urang tu batarekat. Karena arti tarekat itu maamalakan syariat. Maamalakan syariat. Paham? Nah, lalu kita sini pecah pulang. Ilmu mukasyafah itu ada pulang hasilnya. Kalau urang maamalakan ilmu mukasyafah tadi, seperti misalnya sudah yakin Allah zatnya maujud dan sifatnya hayyun, asyhadu an la ilaha illallah, aku yakin bahwasanya tidak ada yang hidup kecuali Allah. Dalilnya alam semesta. Musyahadah hayatullah di mana-mana, bujur sudah. Kemudian mengaji pulang ilmu syariat, Seperti baudu sembahyang, dipakainya udunya, dipakainya sembahyangnya menurut macam-macam mazhab. Lah, so, maamalakan syariat itu ngarannya tarekat. Apabila batarekat, dibari Tuhan ilmu, ilmu laduni. Dapat laduni. Jadi, umpama manusia, ilmu mukasyafah dikawinakan lawan ilmu muamalah, yaitu syariat. Baranak laduni. Wattaqullah wa yu'allimukumullah. Man amila, ya tarekat, bima alima, ya syariat. Alima itu ilmu syariat. Amila tarekatnya, warrasahu atawa aurasahullah ilma ma lam ya'lam. Itu laduni. Itu laduni. Hasil daripada dua itu dari Allah samunyaannya. Dari Allah samunyaannya. Nah, itu kisah tadi, billah zat, wa sifatihi sifat, banyak sifatnya itu, cuma kita ambil sebigi hayat aja dulu, ya kan? Hah? Sebigi hayat aja dulu. Nah, kemudian tambah lagi lah, lamun urangnya ada bersifat hidup, kada kawa jua baulah-ulah. Lamun ada lawan hidup aja, tapi urangnya bungul, kada kawa baulah-ulah jua, musti urangnya alim. Di mana ilmunya? Ilmu nang di bidang nang handak diulahnya, tatahunya. Munnya balum tahu, kada kawa. Manusia tah handak bamasak, kada tahu ilmu bamasak. Nasi sacuntang, baras sacuntang, banyunya sabelek, kada mau jadi nasi, jadi kaseh. Karena bujur aja ada, bujur aja hidup, tapi bungul, kawalah baulah-ulah. Nah, jadi Allah Ta'ala selain daripada wujud sifatnya, dalilnya samunyaan ini. Dan penghayat, dalilnya samunyaan ini. Dan lagi Tuhan bailmu. Karena mustahil urang nang bungul kawa baulah-ulah. Sedangkan ulahannya tuntung, berarti urangnya ada. Wujud. Berarti urangnya hidup. Nah, kita. Berarti urangnya tahu. Lamun hanya tahu aja, hidup aja, ada aja, tapi urangnya kada iskaya, lamah, kada kawa jua baulah-ulah. Sedangkan ulahannya ada, tantu urangnya kudrat. Nah, itu lah. Lamun misalnya kuasa urangnya, hidup, bailmu, ada, tapi urangnya kadada kapingin handak baulah, maulah hasilnya ulahannya, inya kada kapingin maulah, tantu ada pulang iradat. Nah, ada iradat. Ya kan? Lamun urangnya ada, hidup, kuasa, anu, ilmu, bakahandak, tapi urangnya tuli lawan bisu, kada sampurna ulahannya. Coba tuli lawan bisu dimapa? Kada kawa baulah-ulah, tuli lawan bisu-bisunya. Kada kawa baulah-ulah, kada sampurna. Ya kan? Nah, lalu Allah Ta'ala itu pasti bersifat sama, pasti bersifat basar, pasti bersifat kalam. Nah, ini sifat sempurna. Ya kan? Nah, jadi dalilnya samunyaan ini mulai wujud sebigi, kemudian lalu hayat, limbah hayat ilmu, kudrat, iradat, sama, basar, kalam. Jadi delapan. Maka bintang delapan yang diulah balsam, iya kah? Iya kah? Bintang delapan ini nampak, lebih nampak dari matahari. Di mana? Di seluruh sesuatu. Di seluruh sesuatu nampaknya. Apapun, pet, kantut, di kantut situ nampak wujud Allah nampak, hayatnya nampak, ilmunya nampak, iradat kudratnya nampak, sama, basar, kalamnya nampak. Karena kada bisa terjadi kantut lamun kada nang maulah ini sempurna urangnya. Buktinya ada kantut itu. Nah, cuma ngaran-ngarannya tadi sudah kantut, walaupun dalil Tuhan jua, tapi namanya kantut. Ya kalo lah, namanya sudah kantut, walau dalil jua, tapi namanya baru kantut. Kalau segi kantut, kita repot. Kenapa? Karena babau. Tapi kalau segi kantut itu tanda Allah Ta'ala yang bersifat sempurna, kita kada repot. Jadi terhadap pandangan kita. Kalau memandang kantutnya repot. Kalau memandang dalil bagi Allah yang sempurna, kada ada repot. Nang mencium kada repot, nang bakantut kada repot. Jadi masing-masing musyahadahnya aja lagi, haisiyahnya ke mana. Jangan lupa bahwasanya orang-orang wali-wali, apalagi nabi-nabi, malaikat apaan, itu semua mereka punya ilmu tiga. Ilmu mukasyafah, dikawinakan lawan ilmu muamalah, ibadah, dapat ilmu laduni. Ya kah? Jadi mesti ada mukasyafahnya, ada syariat, ada torikatnya. Baru dapat hakikat. Ya kan? Laduni ini hakikat. Tapi laduni itu masih ilmu lagi. Sebab itu hakikat masih ilmu. Ada di atas lagi ainul hakikah. Nah, kalau sudah diberi Allah Ta'ala ainul hakikah, sudah. Sudah. Pokoknya lamun katahuan iblis, badahulu dimatiinya lih iblis munnya katahuannya. Sabab urang nang wali lawan sugih-sugihnya, lawan jadi pajabat tinggi, urang nang sudah sampai ke ainul hakikah itu. Itu diunjuk oleh Nabi Muhammad ainul hakikah itu, tapi kada boleh dipander kecuali kepada ahlinya. Yang pertama bujur-bujur dapat pander ahlinya ini adalah Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Itu ana madinatul ilm wa Aliyun babuha, kemudian turun kepada Hasan dan Husain. Turun kepada Hasan dan Husain. Lalu pindah ke Irak. Jadi ilmu itu nang sabanar-banar ilmu, sakompletnya tidak ada bid'ah sakibit-kibit, nang bujur-bujur ilmu andaknya di Madinah, bukan di Makkah. Kenapa? Karena Rasulullahnya nang membawa ilmu semuanya di Madinah, bukan di Makkah. Oleh sebab itu sampai akhir zaman tidak ada orang Makkah nang alim, kecuali nang alim itu pendatang aja. Pendatang aja. Nang datang badahulu lihati. Jadi zaman kita kah, zaman guru kita kah, semuanya nang muhajir-muhajir aja nang jadi guru ke negara sana, nang dikirim dari itu, dari sini. Memang penduduknya asli ada. Kenapa? Karena orang Makkah handak membunuh Nabi. Jadinya kada dibari ilmu. Niatannya lain. Jadi di Madinah. Paham lah? Nah, cuma karena nabinya lahir di sini, lalu kota itu napa musyarrafah, Makkatul Mukarramah, karena Rasulullah nang karam, nang karim, di situ lahirnya. Namanya itu kan karena Rasulullah. Jangan namanya, wujudnya gin karena apa? Oh, laula, laula. Ma khalaq Rabbuna dzal kaun, laula, laula, laula. Nah, ini jadi di Madinah ini tadi. Kemudian inya tahu bahwasanya Rasulullah ini, ujar urang-urang nang handak membunuh tadi, nang suudzon itu tadi, ini nang sangat membahayakan. Ini orang nang sangat membahayakan, jadi handak dimatiinya. Padahal Rasulullah itu rahmatan. Tapi inya maanggap nang ini membahayakan, iya nang handak bunuhnya. Setelah Rasulullah pindah ke Madinah, inya batapak nyiru ka imu nang membahayakan sudah tidak ada lagi di kota kita. Sudah pindah ke Madinah. Imung inya. Urang Madinah nang imung. Nah, iya lalu di sini Munawwarah, sini Mukarramah, sini Munawwarah. Lain antaranya itu sudah. Nah, sinilah masalahnya ada ilmu anu ulama nang kasyaf memadahkan afdal Madinah dari Makkah. Itu karena ini riwayat asal. Hah? Nah, kemudian si nang di Makkah ini baganangan pulang. Hah? Nang membahayakan ada di Madinah. Bisa kena bukah pulang nang membahayakan ini ke Makkah. Paham? Bah, diakalaninya macam-macam dengan jalan diperanginya. Perang, lalu terjadilah Rasulullah itu malawan. Bukan Rasulullah nang memulai perang, tapi malawan. Urang memerangi, sudah dapat izin dari Allah. Udzina lilladzina amanu yuqatal, apa? Udzina lilladzina yuqatalun bi annahum zulimu wa annallaha ala nasrihim wa innallaha ala nasrihim laqadir. Kan? Ukhriju min diyarihim. Alladzina ukhriju min diyarihim bighairi haqq. Kemudian wafat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, imung bubuhannya nang handak membunuh tadi, nang membahayakan sudah kada lagi, ya kan? Sakalinya timbul Sayyidina Ali. Nya nini nang maambilnya. Nang manonjol, padahal Abu Hurairah maambil jua, cuma kada nonjol. Ini mastur. Nang masyhurnya Sayyidina Ali, uma repot pulangnya. Nah, sahingga mencari siasat Sayyidina Ali itu model dikawalinya oleh Ummi bintu Muljam, tak, waktu subuh kena. Nah, mati. Mbah sudah mati Sayyidina Ali, senang, nang membahayakan kada lagi. Timbul Hasan Husain. Wah, iya pulang, repot pulang. Nah, lalu nang berdua ini dapat izin dari Allah Ta'ala melewat ruhani Rasulullah, cuk, pindah nyawa. Nah, jangan pindah ke Basrah. Disebarkan oleh orang nang jahat sangka ini bahwa dua orang ini nang membahayakan, hati-hati Basrah ini membahayakan. Iya sampai Husin. Hasan masmum. Paham? Cuma Hasan Husin banyak cucu sudah. Buyut banyak. Senang sudah habis membahayakan. Sekali cucunya pulang timbul. Lalu dijauhinya pulang cucunya nang di Basrah. Lalu Sayyidi Ahmad bin Isa Al-Muhajir bukah ke Hadramut. Jadi di Hadramut inilah nang bujur-bujur asli ilmu nang kada bercampur macam-macam. Lingkungan ilmunya, amaliyahnya, akhlaknya, tingkah lakunya, purna, kada bercampur apa-apa. Itu. Nah, kemudian banyaklah mencetak di sini, mencetak, cetak, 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 cetak. Caranya Sayyidi Ahmad ini, sini bawa emas. Pindah ke sana, tukar tanah. Buncu situ tanah tukar, duit banyak aja lagi. Bikin majelis. Di situ orang banyak susah. Nang manukar tanahnya itu orang nang berjual tanah nih, nang umpuntunya tanah orang susah. Tukar sidin larang. Nah, jadi inya kan senang. Dari kesenangannya larang menukar tanahnya, inya katuju. Banyak katuju dipimpin sidin. Imungnya dipimpin. Sudah jadi kampung. Lihat sidin nih, jadi sudah kampung sini. Nukar pulang tanah di lain. Amas masih ada, kada habis lagi, banyak. Stok banyak lagi. Kada baulah amas pang, kada. Nya nang baulah tu senyaan Allah Ta'ala. Nang di mana aja, lamun Tuhan kada maulah, kada kawa jadi duit. Said Amin Qutbi guruku. Nah, jar sidin. Nah, bah diangkat rial hibak asli. Sebab nang maulah ini ya Allah Ta'ala itu jua, nang maulah nang di pabrik itu ya Allah Ta'ala jua asli, bukan artinya nang apa, memalsukan itu kada. Nah, itu, nah, itu teh kenapa? Gitu orang sudah kun, kaya kun. Kita masih nuk lagi, bukan kun. Babalikan kun kan nuk. Said Amin Qutbi. Muhammad bin Amin. Wuh, cintanya lawan datu luar biasa. Waktub ismi, ujar Said Amin. Waktub ismi fil madihina aminan. Waktub ismi fil madihina aminan. Ya Rasulullah, dengan Allah Ta'ala tulis ngaran ulun termasuk madihin. Lain madihin nang bahasa Banjar lain, itu layau. Waktub ismi fil madihina aminan, warwi qalbi, warwi ruhi, warwi ruhi, warwi ruhi bil mahabbati riya. On. Kinumi ruh ulun dengan cinta lawan pian ini misra. Warwi ruhi bil mahabbati riya. Ha. Amin. Nang mulainya teh kasidahnya. Mala'a syauqu muhjati. Mala'a syauqu muhjati. Itu pemulaannya tak. Kalau waktu ada seseorang nang ganjil beelang ke rumah sidin. Bah baelang timbul ai kasidah lala. Kasidahnya itu menyambut nang baelang nah. Allah sawwarakum fa ahsan. Allah jar sidin nang maulah nyawa bagus banar rupa, bagus banar suara. Bagus banar akhlak, bagus banar lagu, bagus banar keturunan nyaman ini. Ujar sidin memuji nang baelang ke rumah sidin. Allah. Lagu Makkah barang aja. Sawwarakum fa ahsan, sawwa mahasinakum fa atqan. Sampai di patangannya, wallah ya ala Taha, hubbukum fardun ta'ayyan. Nyawa sidin kulawarga Rasulullah, anak Rasulullah. Mangasihi nyawa ini wajib fardu ain. Sidin memuji. Muji nang datang lah. Pamulaannya Allah sawwarakum fa ahsan. Patangahannya, wallahi ya ala Taha, hubbukum fardun ta'ayyan. Nang membacanya kasidah tu lamunnya Zen Boyan, apalagi Zen Sekumpul. Zen. Wallahi ya ala Taha, hubbukum fardun ta'ayyan. Nah, itu Sayyid Amin Qutbi dah lah. Lah, di mana Sayyid Amin tu dapat ilmu nang hebat itu? Daripada guru sidin Sayyid Syekh Umar Hamdan. Syekh Umar Hamdan. Umar Hamdan itu jaba. Nah, di mana pakoleh ilmu si jaba ini? Umar Hamdan ini? Yaitu daripada pakaian Sayyid Amin Qutbi Muhammad. Muhammad. Muhammad ini di mana pakoleh ilmu pulang? Daripada Sayyid Abdul Hayy Al-Kattani. Di mana Sayyid Abdul Hayy Al-Kattani pakoleh? Dari urang Hadramaut. Nah, jadi kalau sudah nang datang di situ, maambil, maunjuk kemari, ini maanu ke bawahnya. Jadi nang ada di kaya Sayyid Amin itu bujur-bujur kada bercampur nang lainnya. Asli bujur-bujur. Walaupun duduknya di Makkah. Nah, lalu bahari zaman itu, kita nang di Martapura ini diharapakan jangan ka lain mangaji Amin. Lawan Amin maambil, sabab ini ilmunya ini dasar bujur-bujur nang, nah, kada bacampur nang macam-macam. Hah? Kemudian nang di Hadramaut nang asli itu dipilih pulang urangnya, kirim ke Madinah, kisahnya ke ziarah ke makam Nabi. Padahal membawa akhlak. Lalu ada orang nang bersih di Madinah, dilajarakan sanyaan ilmu nang tadi, dibulikakan pulang kayah nang di Madinah ini. Siapa? Sayyid Muhammad bin Abdul Karim As-Samman Al-Madani. Ini ilmu nang bujur-bujur, kada bercampur bid'ah, apanya aja kada bercampur, bujur-bujur ini terpelihara. Nah, lalu nang ini maunjuk lawan nomor satu dari khalifahnya nang banyak, nang di Indonesia, Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari. Waktu khalwatnya Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari, tetap kada hancur awak, matanya ke atas tetap. Kalau nang lain ada nang hancur, ada nang bapajam, ada nang daging aja satuyuk, ada nang banyu satuyuk. Kalau ini tetap, ujar sasaman nang ini nang panguat-nguatnya di antara nyawa nih. Kalau pang bahiri nang lainnya kada. Padahal sakawan nih, sarubat nih di dalam tempat khalwatnya. Kalau pang bahiri nang lainnya kada. Tapi tawaduknya Syekh Muhammad Arsyad, sidin maambil sanad ijazah lawan kawan nang di bawah darajatnya pada sidin. Nah, karena al-hikmah dallatul mu'min. So itu di dalam sejarah itu kalampen tu sanadnya maambil lawan Abdul Samad Palembang. Padahal Abdul Samad di bawah sidin martabat. Ya, taumpat pulang mengaji kemari maambil sanad nang anu. Yo. Lawan Abdul Wahab Bugis. Nah, ya kalo Abdul Wahab Bugis jadi apa? Minantu. Jadi asli itu. Asli bujur-bujur. Kada bercampur macam, walaupun namanya di Madinah. Ya kalo nang Said Amin walaupun namanya di Makkah, tapi datang di mana ditnya itu dulu. Apalagi nang langsung maambil di Hadramaut sana. Langsung kada mengaji di lain, di sana aja. Bulik ke kampung. Nah, top, top. Sudah, ya orang penyanyi itu. Jadi Kalau ya adalah nang kepingin-kepingin handak ke Hadramaut mengaji di fakultas nih. Kalau mbah di sini mengaji, di sana mengaji jua. Di sini diongkosi, di sana diongkosi jua. Kalau aku gin asa ada kapingin handak umpat sekolah. Cuma mun cagar umpat di sana maajar kada. Handak umpat sekolah. Tahu lah ikam nang maajar di situ, di dalam tulisan itu ada urang nang kada katuju maajar lagi, nang nah model bahaluat aja sudah. Adanya ini umpat turun maajar, uma, umaku nini. Ini dasar bujur-bujur. Nang sekarang ini kan nang timbul banar di mana? Urang mana, urang apa ngarannya tu, memanjang, apa, melanjutakan. Kan ini melanjut-lanjutakan. Jadi ada lanjut ke sini, ke sini, ya lah. Nah, sekarang ada lagi handak melanjutakan ke Hadramaut. Jadi kena napa nang di Hadramaut tu dibawanya ke, nah, ke mana-mana itu, nah, siapa itu, itu kan nanti maunya, ya ke akhlaknya, ya ke apanya, cara itu tadi. Mudah-mudahan ya, bujur banar sudah Quran tang memadahkan. Annal arda lillah yarithuha ibadiyas shalihun. Bujur banar, thullatun minal awwalin wa thullatun minal akhirin. Bujur banar hadis Nabi sudah, ummati mathalu ummati mathalul matar la yudra awwaluha khairun am akhiruha. Umatku ini nang kaya ujan perumpamaannya. Kita kada tahu ujan nang tatambaian kah nang manfaat ataukah ujan nang terakhir nang manfaat. Thullatun minal awwalin wa qalilun minal akhirin. Bujur hadis Nabi sudah. Al-Islam badal Islam ghariban wa sayaudu ghariban kama bada. Kalau ya ada. Atau berniat-niat dulu, nah, anakku ni pina pintar pinanya nah, dilajari benyanyi sikap jua bisa, dilajari kuntau sikap bisa jua nih, pina cerdas. Kalau ya pina ada niat handak dikirim ke sana, sama aja di sana mengaji, di sini mengaji, di sana diongkos, tapi di sana lingkungannya mahfuz. Ada harapan kubur kita nang mati cagarnya nini ada tarang karena punya juriat nang dikirim di tempat nang bujur-bujur lingkungannya itu tadi, kada bercampur bid'ah dan macam-macam. Hah? Rela kita terpisah anak buah sampai mati inya kada, sampai mati kita inya kada hadir di higa kita, rela. Karena apa? Karena anak kita menjadi orang yang nah nang bujur-bujur itu tadi. Rela. Rela. Kalau ada, ya kan? Kalau ada, insya Allah sedikit gin ilmunya, berkatnya banyak. Karena di sana itu bukan hanya dilajari kitab aja, dibawa ziarah di waktu ziarah berombongan. Oh, ziarah-ziarah ke sana itu pre ada nang urusnya, akan diadakan, artinya dananya itu daripada awqaf, awqaf nang daripada Sidi Ahmad Mulai Ahmad bin Isa, Syekh Muqaddam, dan Ammi Alwi, Amil Faqih, Syekh Ahmad Alwi. Kan ada, sidin tadi kan ada nukar tanah di kebun, itu kan wakafnya turun menurun. Dari Mesir juga ada wakaf-wakaf untuk ini juga, biaya siswanya itu ada. Dan insya Allah lamunnya Allah Ta'ala Insya Allah. Mbak, amanah Tuhan harta untuk meunjuk nang tepat bujur, selamat. Kalau dahulu caranya nang di sana kirim ke mana-mana. Ya kalau wahini nang di sana kirim taumpat jua pulang, rusak taumpat-umpat lawan lingkungan nang di tempat nang dikirim, jadi nang di sini nang lain ke sana. Jadi di sana kuat sudah, munnya bulik ke kampung kada batahan lagi terpengaruh, bahkan urang nang memaraki nang terpengaruh nang asli di sana itu para. Jadi aku imungnya tuh nang besesembunyi tuh umpat turun. Bahari ya kalau Guru Saman kada umpat turun lagi maajar. Napa jar Guru Jahari? Kada bauyah lagi jar. Banyak Guru Saman turun pulang. Apa ada nang bisi anak-anak tuh di Sulu Sungai macam-macam. Umpat kah maajar sini, umpat. Ayo kita tulung, kita surung anak kita. Kalau Saman umpat maajar pulang. Apalagi kawal sidin nang tahu lawan Guru Saman, mapa ayo kasih timpulu inya, inya itu melajari nyawanya, inya sih melajari lagi umpat nang situ, ampih pulang sidin di sekolahan kada turun lagi, ambar pulang jar Guru Jahari kuluman. Membuka majelis di rumah Guru Saman pulang, mapa ada orang Bekasi sampai guru tuha datang, Guru Salim umpat, Guru Juki datang. Ini mau pulang nenek, nang kada diharap mau lagi, mau pulang. Di mana Saman itu dapat ilmunya? Lawan Muhammad, lawan apanya? Anu, Saifullah Turki. Saifullah Turki di mana? Gurunya pulang daripada Sayyid ada Al-Fasi macam-macam. Di mana ini gurunya? Dari Hadramaut jua. Nah, jadi, nah itu jadi asli. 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 Nah, dasar beberkat banar jua. Asli gitu orang napa? Kada ada bacampur nang pina macam-macam efek ma-efek. Kada ada gitu orang. Efek maapik. Apakah kada ada gitu orang bujur-bujur aslinya? Kalu ai ada kalu. Coba lah kita pikir, kita bisi anak pintar, sekolah di sini sama aja diongkosi jua. Di sana diongkosi jua sekolah jua. Artinya pintangan sekolahnya lawan diongkosinya, pintangan jauh lawan kita lawan parak itu kan lain pang. Cuma jadinya ini insya Allah 99 tambah 1%. Jadinya itu nang bujur-bujur tahu di macam-macam tuh tahu. Tadi nang datang sini tadi ada kalau rektor aja. Suaranya kan lihat aja dangari. Huruf membacanya tanya banyak, waduh. Laku tingkahnya, ayo. Cara makannya, cara minum, cara bajalannya, matanya bajalan, batisnya bajalan, waduh. Napa lamun samunyaan nitu ya ka mata, batis, makan, duduk makan, samunyaan nah apabila salah pada Nabi catuk. Jadi persis, baluman belajar hadisnya gawian seperti Nabi sudah. Banyak baca hadisnya pas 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 ya lagi. Pas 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 ya lagi. Kaya nang di TV jua ta. Tapi pus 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 pus. Ya, kalau nang orang bajual sepeda motor, nang motor Suzuki ta. Hanya mesinnya ini harat. Kada kedengaran, tapi suaranya tapi pus pus pus. Ditinggalakan kawannya, ya. Ada kalau itu. Nah, amunnya mengaji di sana, ziarahnya itu nah pulang ka Nabi Hud, Nabi Soleh, kaya sahabat nang dikirim Abu Bakar, sahabat Nabi nang berapa puluh mati dibunuh orang di sana, ada ziarah ke syuhada situ, kada kah tia beberkat banar, sedikit ilmu tapi beberkat kan, berkatnya iya, sedikit makan tapi kanyang. Ya kalau daripada makan rancak dahera terus, keluar terus kan daripada ya kalau nah, ya kalau nah ini asli lo. Bapak aku suka pingin nih. Sebab di sana banyak pang nang kita nih katujui banyak di sana, nang kita katujui banyak di sana. Wa ahluna wa ahbab hum bi qalbi naziluna. Hum bi qalbi mahabbatuhum sa'adah wa qurbuhum salamah. Aya bakhtu man zarahum bisqid wandar. Ilaihim kullu mu'tari kullu matlubih tayassar. Basyar, pakuburan di situ. Kuburan di sana. Jadi kan puas anak kita munnya keluar situ, jadi di sana ada fakultas kedokterannya ada, bemasak ada. Jadi munnya bulik tu kena bemasak bisa. Ya Allah, jadi sambil mengajar sambil berjualan. Masakan inya sorang, ada gampang. Kalau ada nang sakit muridnya, inya bisa nyontek. Komplit tadi pang. Ada jadi. Walhasil asal ongkos tulak aja nah, tak tulak sampai ke sana, kada usah pikirakan lagi. Insya Allah pakaiannya disiapakan setahun selembar. Kada perlu bebanyak-banyak, setahun selembar cukup. Bisa-bisa ya maragu jangan cari. Makannya insya Allah baiwak jua, walau iwaknya kurma aja. Kada perlu apa jua bamacam-macam makanan, kena banyak jua penyakit. Kurma itu sudah ada macam-macamnya di situ, bergizi. Kurma bergizi. Nah, ada kan urang sekolah sana adalah nang mati di tengah jalan, tengah jalan umur, kada munnya mati sehabis umurnya jua ada. Cuma kita tuh sapala bisi anak, munnya bulik tuh sapala. Sakurangnya bisi akhlak, mun tidak lawan alim-alimnya, lawan karamat-karamatnya lalu. Bujur jua, apang kada taliat-liat nih. Urang nih bingung kamana wahini handak malanjut-lanjutakan kamana. Nang sakira bujur-bujur nih imbahnya malanjutakan bulik, nah, nah. Bingung lo. Bahari melanjutakan ke bangil. Makanya saya lihat apabila keluaran bangil, lo pina lain aja pada nang lain. Bahari mati baru balik bangilnya. Tahu eh, sekali timbul di sana. Masjidnya, wah, sudah kada usah baulah lagi, kita kada usah mencariakan macam-macam lagi. Ganal banar, bagus banar, lampunya macam-macam. Wah, itu bakas Masjid Habib Abdullah bin Alwi Al-Haddad. Nang handak mati tah, waktu meresmiakan tu ya datang daripada mengambil berkat Habib Abdullah Haddad. Nah, itu masjidnya. Ada videonya di rumah. Aku mah melihat nitu nih kan, hanya melihat luarnya aja masjid itu karena lama urat. Iya, mun urat karas mati lah. Dan mati karamat Habibullah Haddad nih. Ujar nang di Samunyaan, samunyaan al kita diberi kesempatan sambutan, samunyaan al. Waktu datangnya Al-Attas, samunyaan Al-Attas datang, babendera, bendera Al-Attas. Samunyaan, nang tuha, nang anum, nang penerbangan menyambut tamunya bubuhan itu jua. Rupanya undangan pabila datang Al-Attas, sediakan bendera Al-Attas, sediakan pulang terbangnya masuk. Ada spesial yang menyambutnya, ada spesial wadahnya, sini Attas, sini Al-Haddad, sini Al-Habasyi, sini apa, Al-Idrus, ada tuh. Aku ini lama urat kan melihat videonya itu. Kada ada bahirian, kada macam-macam. Dan di Hadramaut itu apabila ada orang nang menonjol, walau kananak nang tuha-tuha ini samunyaan mangarubuti lawan nang menonjol, walau kananak nang menonjol. Tidak ada bahirian macam-macam. Jadi Islam tu bujur-bujur dipupuk. Di mana anu masyhurnya Islam, nang lain ini mamupuk ke situ barataan. Kada ada nang biniannya. Ayo. Nah, ini kan mun kita ke sana menjangkitnya. Karena kita mau situ bulik ke kampung, kaya apa aja. Kada apa-apa ya orang, bahkan umpat di jalan juga. Seperti didikannya di sana. Masya Allah, tak Tarim, Tarim. Tarim. Al-Ahqaf kalau ngarannya jar, anunya itu, ma'hadnya itu nah. Apa guru dari? Ada jua kah menyiap-nyiapakan cucu, gasan dikirim ke sana. Asal bisa bapander aja ke sana. Munnya bisa di mapa kada apa-apa ya. Karena di sana diajari huruf Arab, bahasa Arab. Aku lihat di situ ada jua lugat ajnabi jar, ajnabiyah. Ada jua bahasa Inggris, Perancisnya kena. Ada jua di situ bahasa Belanda, ada jua kena di situ. Maklum lah kan, kena ini diutus ke situ, kaya ke Belanda diutus, di mapa handak batablig, bah anu maislamakan urang di Belanda, mun saurang kada tahu bahasa Belanda. Nah, itu bahasa Holland, Perancis apa? Nang pina nang I love you, I love you ja itu sedikit disimpan di mapa kan tahu, napa-napa. Nang pina artinya naam lawan naam. Naam lawan la aja. Ada jua labih sedikit nah. Yang itu teh inggih. Walad inti, walad ana, daraba daraba pisuk. Nah, ya. Talabih sadikit. Soalnya walad ana, walad inti, daraba daraba pisuk. Kalu ya ada jua lah, mbah, mun sudah git kita nah, pina sudah handak nang raga ja. Nang akan datang ni kan kira-kira hukumnya wajib tak menyiapakan itu? Kira-kira. Falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fid din waliyunziru qaumahum idza raja'u ilaihim la'allahum yarji'un. Kira-kira hukumnya wajib tak? Laula nafara min kulli firqatin ta'ifatun minhum liyatafaqahu fid din. Ada kan bahasanya itu ada dalam surat Taubah sama itu. Kalau ada. Jadi kampung kita kena insya Allah rami. Lamun sabang kampungan mengirim bedua, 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 datang ke mana nih? Tahun pabila? Insya Allah kalau sampai 10 tahun pang, 6 tahun aja bulik lihati kampung. Nah, karena lampu merkori ada dua, nang bakas menyusu di sana, akhirnya kalau sampai 10 tahun. Cuma kan anakannya mesti sabar mengaji. Mun patuh nang nasi samin siang malam, nasi kuning saban bisukan di sana kada ada, kurma aja di lumu. Nah, gitu dah. Ini nah kisah ilmu billah wa sifatihi tadi. Untung kalau sudah tahu pembicaraannya sampai ke kamalat lagi. Bukan sifat tujuh aja, delapan lagi. Nah. Wa malaikatihi, ujar urang bahari, malaikat. Nah, itu yakin malaikat tu nah ada. Nah, ini bukannya kan ke Quran namanya. Quran memadahkan, hadis memadahkan malaikat ada, ya kalo? Nah, itu. Wa rusulihi, segala rasulnya. Ini becungkung urangnya, beikung, mun malaikat kada beikung, rasulnya kan beikung, cuma kita kada menemuni jua. Nah, itu pang, kada menemuni kita. Wa ila ulumil muamalah, atau kepada ila ilmunya mukasyafah tadi atau ke situ ta. Nah, artinya iman itu terbahagi pada dua, ada melewat ilmu kasyaf, ada melewat ilmu muamalah. Muamalah itu tahulah ilmu bagawi. Nah, apabila urang kan bagawi, uyuh kada? Iya, ilmu syariat. Artinya kita tu nah lah, senang. Kita mak belajar udu lawan sunat udunya. Lalu sudah tahu kita gawi, baudu, ngalih kada baudu tu. Mbah tuntung baudu, sembahyang pulang sunat, ngalih kada. Nah, itu muamalah, muamalah itu model urang bausaha apa, uyuh kada. Ya kalo, nah, hasilnya apabila bailmu muamalah dapat iman tadi jua kena. Hasilnya ada ilmu mukasyafah ini dapat ilmu iman jua, tapi kada ngalih. Nah, lah, tapi kada ngalih. Nah, nang ini nah ulum muamalah nang kita ilmu amal nah dapat iman lah, kita mengaji lawan guru nang bakitab nini, dapat kita ilmu muamalah. Ilmu mukasyafah itu mun handak dapat, kada usah itu bakawal, apalagi jadi hadam lawan guru nang dapat. Apabila bakawal banar aja, biar kada mengaji tapi jadi bakawal lawan sidin, dibari mukasyafah. Nyaman banar ini. Lamun kaduanya pang bakawal dapat mukasyafah, sidin maajar umpat pulang, kaduanya dapat. Sugih pulang, apang kawa jua tulak haji, kawa jua bersedekah. Apa yang dicari lagi, ujar urang Cina, mau cari apa lagi? Hanya utang ilala. Nah, apa mau cari lagi? Hanya napa lagi, napa lagi? Itu muamalah kita, aku dabitan suara guru kami bahari dengan bersungguh-sungguh mengarajakan ibadat sampai payah. Hanya uyuh ini, amun tadi bakawan sana. Aku alhamdulillah mengaji kitab sampat, nang sapasial bakawal aja sampat. Nah, itu pang. Walau lawan Cit Amin aja. Lawan apa? Lawan guru Bangil aja. Nya handak dapat mukasyafah, basahabat lawan urang nita, ya nang jalisul muqinin, hadisnya tah. Ya kalo? Ya, nah, itu. Ada nang ulum muamalah ini, ya ini jalisul ulama. Terus itu, ya kalo lah? Nah, itu. Wa khalituhum bi rukbataika, atau macam-macam tu hadis itu, nah, itu dapat nda. Tapi ini tengalih ini, ini bawirid macam-macam nih, ini bilang puasa sunat, tapi tengalih ini. Guring sedikit, makan sedikit, banyak aja itu bakawan aja, makan biasa, guring biasa, bakawan inya. Nang mambari Allah kalo. Ai urang ini dibari laduni, kita bakawal inya, sama lawan urang ini disuruh urang kopi, kita di higa inya. Tacium kada? Purun lah inya kada mambari lawan kita kopi nitu. Inya kan dibari kopi laduni, kita bakawal inya, kan inya mau pang kada. Musti di sini sababnya maamalkan Quran jua, wa idza hadara qismata ulil qurba wal yatama farzuquhum minhu. Iya kalo? Oh, jar Habib nang rektor semalam, Rasulullah nang mambagi. Guru ja ini dapat bagian, guru ja ini pulang mambagi lawan nyawa, lawan kita barataan. Bisa. Itu aja. Ujar Habib itu, ya kada? Nah, doa pahabisan mudah-mudahan Allah Ta'ala membukakan hijab lawan kita sehingga kita melihat lawan hakikat Muhammadiyah. Ujar sih. Nang yaitu jamalullah. Itu aja sih. Semalam itu ada. Pidato malam itu malam apa? Sanayan kah? Ya kalo? Nah, kada pun basin sudah sidin baucap nitu, nah, asalnya jamal, jamal itu, itu aja lah. Akhirnya kada puas jua rupanya ditak. Hakikat Muhammadiyah di sini, nah, mati ya, dapat mati anang ini sebenarnya. 42 aja umur hanyar. Komplit urang sudah, seorang 56, bilang sarabanya balum mayu, ya ka atap balum tuntung, tihang balum tuntung. Cuma daripada kahada didiami, diami. Lu seadanya walau kada tuntung. Nah, gitu urang tuntung sudah. Bah. Guring aja lawan pakaian nang jubah itu, guring lawan kupiah-kupiah. Apang banyak digarak guring siap pakaian ta. Siap pakaian, umpan mati ini ih. Ulun kaya lah. Yes, menelpon, hanyar ingat nah, sidin kirim salam lawan kita berataan. Nah, itu cukup sikung ni, apalagi berataannya hotel lah. Nah, jadi sidin dalam keadaan alhamdulillah, jar sidin kami itu aja dalam keadaan alhamdulillah. Bini sidin dalam keadaan alhamdulillah. Walaupun sidin itu masih di dalam taraf, artinya check up aja lagi bakas jantung dibungkas, dibelah. Bini sidin masih di dalam anu, oksigen terus, berapa bulan terus oksigen terus. Anak sidin Ali nang sudah dibadali maajar di rumah mati mendadak. Bukan tahu, menit itu jua kah, menit itu sidinnya anu, jantung lah, nang bini di rumah sakit lah, Ali di rumah maajar, tuntung maajar mati mendadak. Ya kah? Di masjid pulang, Habib lawan Habib bapukulan gara-gara mazhab Syiah dan lainnya. Babiniannya pulang di belakang rumah bakalahi sama Syarifah gara-gara mazhab jua. Ayo, dalam 1 menit nitu terjadi kaya itu, bukahnya semunyaan ka utak Habib Anis. Napa ikam? Taganya umur ada aja. Bini sidin kada mati takajut, sidinnya kada mati takajut jua. Mun tadi sidin menelpon, matiku siapa? Soalnya Habib Anis, Anis ja, ana Anis bin Alwi bin Ali Al-Habsyi ja. Lawas banar sidin menelpon. Di antaranya sidin kepingin banar handak kemari, sebab majelis nyawa, masya Allah. Habib Ali daiman indakum. Lish, jar sidin. Lianna Rasulullah sallam ma'akum daiman abadan ya bakhtukum. Hah? Wa indi, jar sidin, Rasulullah Habib Ali mamar bas, artinya unda ini cuma dilalui banar aja, melewat satumat aja nang bolokupnya di sini. Masya Allah, jar sidin, masya Allah, unda ini kepingin, cuma berhubung begini keadaan, ulun jua kepingin jua handak ke situ, berhubung kaya ini jua keadaan. Jadi jar sidin, apabila dapat izin mudah aja, Nah, pada yes jaku tatawa sidin. Ha, lawas nang tadi sidin nang anu, baganangan aja pang nang jadi sidin nih lawas lah bapender, maka sidin kalu nang bapender nang bayar teleponnya kan sidin dulu lah. Habib Anis. Saumuran hanyar aja nang sidin menelpon tangah malam tuh hanyar nang tadi. Ini takutan aja ulun kalu belum ganggu julung kada. Urang lain julung ditangati menelpon. Ndak ngari unda jar. Iya nang jadi wani masuk nih jar. Sial Habib Anis. Tuha sudah. Sial. Ini malaikat nih, maka kisah percaya rasul. Wa ila ulumil muamalah wa husnul khuluq, adapun baik perangai, ya kah? Nah, itu yanqasimu pulang ila qismain, terbagi dua jua. Pertama, lamun handak perangai nih bagus, laku tingkah tuh bagus, hati bagus, kalakuan bagus jua, betul kada? Ada dua caranya jalannya. Tarku muqtada syahawati. Pertama, jangan talalu banar banyaman-nyaman. Jaka makan, jaka guring, jangan talalu sabuting. Nang kadua, wal ghadabi, jangan malaksanaakan tuntutan emosi. Nah, itu. Kan biasa kita kalau emosi itu muha berubah, muntung berubah, kadang-kadang tangan manampeleng, kadang-kadang batis naik sempaan, ya kah? Kadang-kadang muntung bamamai, kadang-kadang muha bapaling balakang, ya kah? Kada mahadapi lagi, ya kah? Kadang-kadang tajun dan sebagainya. Itu kan, nah, jangan sampai, walau hati marah, jangan sampai tuntutan si marah itu dilaksanakan. Satu. Nang kadua, jangan talalu banyaman-nyaman banar. Nah, dengan dua macam ini, kita dibari Tuhan husnul khuluq tadi. Oleh sebab itu, husnul khuluq itu menurut mazhabnya Abu Hurairah, arti husnul khuluq itu pertama, pemurah, sesuai dengan jar Imam Ghazali. Kalau kita kurang banyaman-nyaman, kan duit kita ada labihan. Ya kan? Nah, duit nang labihan ini kan kawa handak dibagi, bagi lamun kita handak keperluan kita aja, habis keperluan aja, bapuas-puas, kan kada sempat basadakah lagi. Nah, sesuai kada? Sesuai. Mapa lamun Imam Ghazali maambil di situ jua, sidin mangarang. Kada baapal pang. Nang kadua, ujar Abu Hurairah, arti husnul khuluq itu jangan pamarah. Nah, pas saja sudah di sini. Arti jangan pamarah, jangan malaksanakan muqtada, artinya tuntutannya marah. Kalau marahnya itu kita kada kawa pang datang dari Allah. Marah itu kan datang dari Allah. Cuma kita tuh jangan dilaksanakan banar aja. Jangan dilanjurakan. Si marah itu jangan dilanjurakan. Jadi pas saja sudah. Apabilanya pamurah, kada pamarah, itu ngaran husnul khuluq. Artinya dikurangi perongkosan kita, dikurangi. Lalu kan labihan itu kan kawa babagi-bagi. Nah, ya kalau ngaran pemurah, babagi-bagi itu kada apik kalo kah? Nah, itu. Nang kaduanya, manahan marah itu jangan dikeluarakan. Jangan ada keluar. Bukan marah itu ada muqtada. Artinya apa ya, ada nang tuntutannya itu tadi, tuntutan muqtada itu tuntutannya tuh. Nah, artinya jangan ada perubahan apa-apa, muha, muntung, apa tah. Nah, itu. Dapat apa tadi? Husnul khuluq. Nah, apabila husnul khuluq dapat, iman tadi dapat, jadi kita ni sudah handak mendapat fadilat nang khusus, ya kalo, mesti iman dapat, baik perangai dah. Nah, iman tadi supaya dapat, pertama bakawan lawan urang nang sudah dapat. Ya kalo lah? Nah, itu. Niscaya kita dapat mukasyafah karena bersahabat lawan urang ini. Nah, mun nang sabutingnya pulang, jalan ilmu kasbiyah, balajar lawan ulama nang zahir. Dapat kita ulum, apabila dapat dua ulum ini, muamalah dapat, anu mukasyafah dapat, iman sudah kita pingkuti iman tu hasil iman. Untuk mahasilakan husnul khuluq, dua jalan. Pertama, pengeluaran keduniaan kita korting supaya kawa basadakah. Satu. Nang kedua, datang marah jangan dikeluarakan. Jaka mata jangan celing, muha jangan marangut, muntung jangan bamamai, sumpah pisau, tangan jangan manteleng, batis jangan apa, naik sempaan, dan tetap jangan membelakangi lawan urang itu tadi, ya kah? Nah, itu tadi. Itu hanyar dapat napa? Husnul khuluq. Nah, baru urang tu mendapat akan fadail nang khususiyah, fadail nafsaniyah tadi. Nah, apa urang, wa ismuhu, ngarannya tarkun ini al-iffatu ngarannya. Nah, al-iffatu ngarannya, iffah ngarannya itu. Apabila nang tarku muqtada syahwat wal ghadab nih, ngarannya iffah. Ngarannya banar aja iffah. Nah, lalu nang kadua daripada bahagian husnul khuluq, lurung untuk mencapai husnul khuluq, lurung nang kadua yaitu mura'atul adli. Nah, mura'atul adli, menjaga kestabilan. Di mana? Fil kaffi an muqtada syahwat wal iqdami. Artinya, urusan kaduniaan, ya kah? Jangan talalu berat banar, jangan talalu mundur banar. Hah? Kita memberat dunia nih, jangan laju banar dan jangan lambat banar. Itu caranya. Jalan nang kadua untuk mencapai husnul khuluq. Hatta la yantani aslan wa la yuqdima kaifa syaa. Supaya jangan mundur lalu ampih dan supaya jangan kada bisi rem lagi. Hah? Sehingga sampai tertinggal ibadah-ibadah. Jangan kaya itu, jar sidin. Bal yakun iqdamuhu wa ihjamuhu bil mizanil adil alladzi anzalahu Allah Ta'ala ala lisani Rasul sallallahu alaihi wasallam. Idz qala ta'ala, "Alla tatghaw fil mizan wa aqimul wazna bil qisti wa la tukhsirul mizan." Nang ujar guru kita menyambatakan hadisnya jua, khairul umuri awsatuha. Nah, ini masanya salama hinak kita baluman habis. Handak malaksanakan nang ini tadi, nang malaksanakan iman dengan bakawal lawan urang nang sudah dapat ilmu laduni dikawani, nang kadua bakawan pulang lawan urang ulama nang cuma dapat ilmu muamalah haja, balum laduni. Kaduanya kita kawani. Dapat kita iman tadi. Nang husnul khuluq lamun handak dapat, jalannya dua. Pertama, urusan kaduniaan, makan minum pakai sederhana, supaya duit itu balabihan. Banyak balabihan kawa mambari urang. Ngarannya pemurah. Nang kadua, tatkala ada nang batantangan di hati kita, jangan sampai katahuan urang. Di muntung kita, di muha, di tangan, di batis. Itu ngaran, jangan malulusakan tuntutan si marah itu tadi. Nah, itu sebuting. Nang kadua, urusan bacari dunia, jangan talalu laju banar, jangan talalu gamat banar. Nah, itu tadi. Sedang-sedang aja. Nah, itu dua macam jalan. Apalagi jar sidin, anu, wa aqimul ma'ruf. Faman, apa, faman khassa nafsahu liyuzila syahwatan nikah. Misalnya, ujar Imam Ghazali, barang siapa manatak akan intalu nang dua bigi itu, intalu nang dua bigi itu, ujar kananakan kampung ta, anu, timbangan. Ditatak kada duanya timbangan ta. Tahu lo timbangan? Bigi peler, apang kada ada nang mandam kada paham. Ditatak kaduanya, liyuzila syahwatan nikah, supaya anu, lamah sama sekali, kada ada syahwat lagi. Sabuting. Ini ngarannya limpat nini, limpat. Atawa au tarakan nikaha ma'al qudrati wal amni minal afati. Atawa misalnya inya kada handak kawin lagi, padahal kawa aja, ada aja daya. Artinya sanggup aja, urang sanggup aja, tapi indah. Nah, ini pun ngarannya talalu mundur. Ah, salah. Anu, iya, talalu mundur ngarannya, talalu mundur. Misal pertama. Misal kedua, au tarakal akla hatta da'ufa anil ibadah wa dzikri wal fikri. Urang ini kada handak makan sama sekali, sahingga baibadat kada kawa, bazikir kada kawa, bapikir pun kada kawa. Nah, ini kan katalaluan takutan banar. Katalaluan takutan banar, artinya tu kada sederhana jua. Itu faqad akhsaral mizana. Itu ngarannya kada stabil timbangan. Wa man hamaka fi silatil batni wal faraj faqad tagha fil mizan. Atawa misalnya pulang, anu, bilang kada kawa manahan sama sekali. Nah, makan dan minumnya lawan mamamnya, wah, itu liwar jua. Wa innama al-adlu an yakhluwa waznuhu wa taqdiruhu anit tughyan wal khusran, ya tengah-tengah. Fata'tadila bihi apa kaffatal mizan. Fa idzan al-fadailul khassah bin nafsil muqarribah al-muqarribati ilallah ta'ala arba'atun. Jadi, ringkas kata, keistimewaan yang dapat dicapai selama kita hidup kawa mausahainya, lamun umur mati kada kawa lagi, gurunya kada kawa menyampaikan lagi, munnya mati, muridnya kada kawa lagi handak balajar, lamunnya mati, atau gurunya dapat, muridnya dapat, tapi mati, kada kawa memakai jua. Ini kesempatan kita masih ada lagi, utak kita kada terganggu, kada gilaan. Ya kalo lah, umur masih ada lagi, negara kita masih aman, kada kacau. Ayo, mun handak kita mencapai keunggulan yang hebat ini, cuma empat macam. Pertama, ilmu mukasyafah. Harus kita itu belajar ilmu kasyaf lawan urang nang ahlinya, artinya ilmu kebatinan, ilmu musyahadah dan muraqabah dengan cara bersahabat kepada beliau, satu. Nang kedua, wa ilmu muamalah, harus bergaul dengan ulama zahir, ulama fikih, supaya kita tahu jua di peraturan. Nah, itulah jadi pergaulan kita itu antara guru kebatinan lawan guru fikih, guru apa? Guru syariat. Lamun guru kita nang saikung, komplit fikihnya sidin ada, syariatnya dan hakikatnya ada, malah tarekatnya sidin nang memimpin pulang baamalnya. Napa lagi? Nahu sorofnya komplit, balabuh apanya lagi? Nah. Tinggal lagi, lamun handak sampurna banar, itu tadi sana. Nah, lingkungan nang bujur-bujur terpelihara seperti di sana. Hadramaut, ya kan? Nah, itu kalau. Jadi, ya selagi ada umur ini pang nih. Kan duit ada, umur ada, sehat, negaranya aman. Nang dicari cuma ampat. Bakawal urang nang sudah dapat laduni, bakawal urang nang ada ilmu syariatnya, serta amaliyahnya, ya kada? Ya kada? Lawan urusan keperluan kita dikurangi supaya duit ada labihan kawa basadakah. Bagi-bagi lawan keluarga umpama, ya kalo lah? Nah, nang katiga ngini pulang ingatakan Rasulullah. Ya kalo? Kada kalihatan nang sidin itu marah, kada kalihatan. Hilim. Itu aja, tuntung aja sudah, tuntung aja. Tuntung aja tah sudah nang keempatnya itu tah. Nah, tinggal mengakalinya ya lagi sampai ke habis hinak itu ya lagi. Fadail nang khususiyat nang nafsaniyah itu sudah pasti didapat. Ampat aja aja sudah. Nah, wa iffatun wa adalatun wa la yatimmu hadza fi ghairi amri illa bin nau'i tsani. Dan kada bisa jar sidin nang ini sampurna manurut kebiasaan, kacawali dengan bahagian nang akan datang, yaitu nang kadua. Ada kan kira an-nau'us tsani, ada saja. An-nau'us tsani jar, ada kira di balakang, balum kita baca lagi. Ada an-nau'us tsani kena ada di balakang tak. Ini nau'ul awal aja hanyar. Ya kah? Nau'ul awal aja kita baca hanyar. Apa itu nau'us tsani? Ya kena, wa huwal fadailul badaniyah, yaitu keunggulan nang di awak kita. Nah, itu awak pulang. Jadi lamun handak nang ruh kita tadi mendapat iman, ruh kita mendapat akhlak nang baik, ya kalo? Biasanya kada sampurna lamun awak kita ini kada dipalihara. Nah, ini ada hubungan lawan si jasad. Nah, dimapa supaya jasad kita itu pulang bagus, supaya roh tadi napa? Ya, stabilnya bagus, bukan lamun sudah intan, nang maanunya pulang pelatina, ambannya nih. Iya kah? Bagus kada? Nah, ini macam apa dipadahkan sidin di sini? Tabail badan wa hiya arba'atun as-sihhatu. Hah? Sehat awak. Wal quwwatu, kuat. Wal jamalu. Kalau Arab bahari nang hanyar datang ke Martapura menyambat jim itu yem, jadi ya. Hayy Yaman. Ambil jukung. Artinya Haji Jamal ambilakan jukung. Hayy Yaman, ambil jukung. Nah, jukung ini. Jadi wal jamal, pertama sehat, nang kedua kuat, nang ketiga jamal. Ujar kita tuh, ya bagus. Bagus jadi kan bisa-bisa ya, rambut sedang panjangnya kan bagus, ya kalo? Ya kalo bulu mata sedang panjangnya bagus, ya kalo? Bagus tadi pang, ya kalo baju sedang gobornya. Jamal tadi pang. Wa tulul umur, nah coba usia pulang panjang. Lalu dicari urang, mapa usia panjang? Minta, ya kan? Usia panjang. Lalu jar dapat usia nang panjang itu kebanyakannya lawan urang nang kada tapi banyak pikiran. Itu jar. Sebab jar, sebab banyak pikiran itu memakan. Banyu apa jar? Banyu asli datang di langit. Artinya banyu dingin. Ya kah? Mun banyu air putih, susu. Kalau air putih itu kan susu. Banyu dingin. Nginum banyu dingin banyak. Apabila banyak minum banyu dingin, insya Allah timbangan kita babarat. Buktinya urang mati lamas. Maka bujur apabila banyak banyu dingin dikinum ini, utak umpat dingin. Itu pohon mangga aja. Apabila disiram, subur. Nah, itu jua awak kita. Banyak minum dingin. Ujar sebahagian pulang pendapat doktor, profesor, longor dari Jepang. Nah, mudahan inya baislam. Lamunnya sudah mati, mudahan Tuhan memberi maaf. Bisa aja kalau inya kafir, ujar Tuhan, unda buat dalam surga, bisa aja kalau inya terserah Tuhan, tahta masyiatillah. Bisa aja. Ini pendapatnya ujar inya tadi. Nah, bangun pagi-pagi, jangan dulu disimbur awak kacawali bumbunan dulu. Nih, napa ngarannya nih? Iya, napa nih? Nih. Burit tundun dicimbur dulu sampai dingin. Oh, sampai dingin. Oh, limbah sudah dingin, hanyar handak basuh napa? Awak. Itu sudah dicobakan inya, ditakuni sudah nang tuha, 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 tuha. Rupanya dokter-dokter tu betakun jua lo nang urang nang banyak sehat, napa amalannya? Banyu dingin banyak-banyak. Nang nyawa nih tuha, kada sing matian aja lagi, napa? Unda senang bisukan itu aja dokter ini betakun jua. Nah, minta. Kita nih nang nyamannya lah sudah, nang sudah nyamannya aja. Nyamannya kayak ini lah tahu berataan. Insya Allah apabila masih kawa aja lagi menyimbur kepala kada mati. Habis orang. Kan bujur kada? Nah, ujar guru cocok. Sebab Quran memadahkan wa anzalna minal ma'i, wa anzalna minas sama'i ma'an tahuran linuhyiya bihi baldatan maita. Negeri nang tandus turun air subur. Negeri apalagi awak nang sehalus ini. Amunnya masih nginum banyak aja, subur aja nya. Arti subur kada mati. Bujur. Nah, kapala disimbur tadi, bujur ujar guruku, bujur aja. Rasulullah SAW kada mati lagi anum, sampat tuha hanyar mati. Kanapa? Sebab sidin mambasuh, nah, kapala dulu tiga kali, pas, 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 pas tiga kali. Hanyar ka nang sebelah kiri, pus, pus, pus tiga kali. Hanyar nang kiri, nang kanan itu. Hanyar nang kiri, pus, pus, pus tiga kali. Kamudian babulik pulang Rasulullah ka kapala. Pus, pus, pus tiga kali. Pus, pus tiga kali kanan, kiri tiga kali, enam sudah. Tiga kali pulang kapala, tiga kali kanan, tiga kali kiri, mandi sambilan. Bagitulah Rasulullah mandinya, baik mandi wajib maupun mandi sunat. Sahabat maamalakan semuanya ini. Jadi kita itu, jar guru, mangikut Quran, minum banyu dingin. Nang kadua mangikut Rasulullah, mambasuh kapala. Kada mangikut si Yapang itu. Artinya ada ikutan, ham inya guru nih. Jadi niat aja lagi sahjaku menurut Quran, minum banyu dingin. Quran memadahkan apabila nginum, artinya kada mati. Habisnya, maka bujur. Artinya, maksudnya lambat mati, artinya tuha umur, kada mati lalu kada. Ai, ikam nih, tawakan aku asa supan. Tawakan nih. Insya Allah, apabilanya kita tadilah, duit tadi ada, kawa basadakah. Kawal kita urang nang sudah dapat ilmu laduni, ya kada? Ya kada lah? Nah, kamudian baibadah, kawa pulang dipimpin sidin. Itu kada lah? Itu pulang awak kita sehat dengan maamalakan seperti Nabi tadi, nah, mandinya mandi sambilan, kapala aja dulu, nah, hanyar nini. Ya kah? Hanyar nini, nini pulang, barataan nih maamalakan mulai kena bisukan nah, kena mandi bisukan nah, kena. Ini kan sudah mandi tadi, bulik kada sempat mandi lagi, kena guring nih. Sidin pacul salawar sudah, guring aja sidin. Kena bisukan mulai nah, model Nabi. Sajaku menurut Nabi mandinya. Nah, minum banyu sajaku menurut Quran, linuhyiya bihi baldatan maitan, minum banyu. Nah, iya kah? Nah, itu. Siapa pang nginum banyu? Bujur lah, nang film-film luar negeri itu lah nya. Banyak jalan-jalan nginum banyu, nginum banyu. Tapi gitnya lain, banyu dingin, nginumnya lain. Kewes. Apa? Ya, weski. Nah, lain gitnya tuh. Kita kada banyu dingin, kita kayak. Nah, itu insya Allah. Nah, awaknya sehat, duitnya kawa basadakah, kawal sudah ilmu laduni, baibadatnya dipimpin sidin. Kada kawa lagi bapandir sudah, kada kawa lagi sudah. Ujar Arab tamam, sempurna sudah. Urang nang hiri pang, itu dasar ada aja. Inya iblis nitu pendudinya mati. Inya mbahnya iblis dicabut malakal maut, hanyar malakal maut sorangan bacabut nitu jadi pendudinya lalu tah. Artinya nang hiri-hiri nitu tetap aja inya. Cuma hikmatnya, kena ada di kitab Hikam. Hikmatnya urang hiri itu, sebab jarnya, anu, syaitan itu tadi, iblis itu tadi diumpamakan nang kaya anjing pamaliharaan bagi seseorang. Seseorang ini banyak punya kakasih. Kakasihnya itu maksudnya supaya dekat sama inya aja. Dengan adanya anjing, rong, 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 lalu si kakasih itu dekat lawan urang nang ampunnya tadi. Lamun tidak diulahakan anjing, mungkin nini bisa bajauh. Nah, itu ya kan, abah nah bisi anak, bisi anjing, supaya anak ini jangan jauh lawan abahnya, anjing tadi merongrong. Jadi nang anak lawan abah. Tingkot, itu aja. Padahal kada membahayakan jua, kada. Jadi rupanya iblis-iblis itu jadi nikmat jua bagi urang nang mangarti. Seperti ikam ni kan mangarti ngarannya. Imong diambung. Nah, itu tadi hikmatnya. Inya kada beri durut napa-napa, indah kaida setan karena daipa. Daipa jua, cuma ada hikmah, kita ambil hikmahnya aja. Nah, napa lagi jar sidin tadi? Sehat badan. Panjang umur. Nah, iya, panjang umurnya. Mun panjang umur, Bit, napa lagi? Awak sehat, masya Allah. Kawal urang nang dapat laduni, ya kah? Ilmu fikih dilajari sidin, amalnya dipimpin sidin, duit ada balabihan kawa mambagi-bagi ka kulawarga pulang. Bah, napa ada lagi? Nih, iya ta, nang jar dalam, ujar nang di dalam TV ta, iya ta, kaya ta. Ramuan Madura. Ujar, ramuan Madura. Jangan aja, hanya hapuk hidup, hidup hapuk. Apa lagi? Hah? Hah? Nah, artinya anu ta, artinya hapuk tadi pang. Nah, apa tadi? Aduh, nah itu tah, 5.30 sudah aja kaminya. Malam ini malam apa pulang? Nah, malam Jumat pulang kita burdah pulang lah. Alhamdulillah. Alhamdulillah, alhamdulillah. Abah kita gin himung melihat kita dudukan kaini nah. Apalagi Rasulullah, abah nang sabujurannya Al-Abil Akbar nita. Wala tatahayya'u hadzihil umur al-arba'ah illa binau'its tsalits. Kada kawa handak sehat badan, kuat, elok, dan panjang umur kacawali nang katiga kena sambungannya. Wahiyan ni'amu, yaitu kita musti ada bisi kaduniaan. Ya kalo, mbah tadi nang jarku tadi ja, mun handak panjang umur, sehat awak, nginum banyu, mun banyunya kada diulahakan Tuhan, dimapa? Banyu kada diulahakan Tuhan, nah ada banyunya. Ada banyu langsung di langit, ya kalo lah. Ada banyu nang rahatan di gunung, ya kalo. Ada nang banyu di sumbar, ya kalo lah. Nah, ada banyu nang di jariji, jariji Rasulullah. Kada sampat namuni kita nginum nitu, kada sampat, nang jariji Rasulullah kada sampat nginum. Ada banyu napa? Kausar, Talaga Kausar, balum jua kita. Ya kalo, ada banyu napa lagi? Anu, Furat. Ada banyu Nil, kada sampat jua Nil Furat tu di Mesir. Kaya kita ni kan Nil Furat lagi pang, curat-curat. Lain nang kaya kita ni, ini paluh, lain. Nah, itu banyu Tuhan maulahakan tadi. Alhamdulillah. Nah, itu musti ada hubungan lawan kaduniaan. Jadi ruhani tadi walau bagaimana ruhani kada sampurna lamun kada jasmani sehat. Dan ini untuk kasehat jasmani kada bisa amun kada duniawinya ada. Ha, ya kah? Ya, makan minum, makan minum. Ada kalo? Nah, salimput, kipas. Ya kalo? Nah, iya nang lalu Tuhan maulahkan nang saluas-luas ini, lakum wa sakhkhara lakum ma fis samawati wa ma fil ardi jami'an minhu. Nah, dari sidin samunyaannya. Timbul ai obat maobat, timbul ai vitamin mavitamin, timbul ai lagu cuka lawan karai. Misalnya hantal ya ta, dihantamnya li acar, bi, manambah ka nasi. Nang sikungnya pulang, ya Allah, bahkan awak kada sehat kan, kada makan dulu, diulahkan makanan, liurnya hanta, mah, diulahkan pulang gangan waluh, hah, wadinya wadi sapat, bah, katuh lagi ya. Nah, rumahnya diulahkan dapur, di higa dapur tu pulang ada pohon nyiur, kanapa kah? Nah, banaung-naung di bawah nyiur, duduk, ham, napa Tuhan maulahakan? Salawarnya diulahkan Tuhan pulang batali. Imbahnya dilapas salawar, badangkak makan di bawah nyiur, gangannya gangan waluh. Ya kalo ta, iwaknya wadi sapat. Nah, katahu lagi ya, limau nipisnya di situ jua, putik limau nipis belah, cak. Lombok rawitnya di higa awak aja, cak. Bah, katahu lagi, talu piring tah, ya ta kada ingat di Tuhan, ham, gimana? Artinya nikmatnya ingat banar lawan nikmatnya, lawan nikmatnya ingat banar artinya. Lalu sehat ya awak, mau makan sidin jar. Kanapa diulahkan ada vitaminnya, pembuka liur supaya nafsu makan timbul. Kada nang lalu nang mogok mah makan. Ada hubungan lawan kaduniaan pulang. Atau wahiyan ni'am al-kharijah al-mutifatul lil badan. Wa arba'atun al-malu, ya kalo, ada duit, wal ahlu, ya kalo, ada kulawarga, wal jahu, ada bisi napa? Ha, wibawa, wa karamul asyirah, ya kalo pulang, dan wa karamul asyirah, ya kita kulawarga, ya kalo, asyirah kakawanan kalo, wala yuntafa'u bi syai'in min hadzihil asbab al-kharijah wal badaniyah illa bi nau'ir rabi'. Nah, ya kalo, nah, kada kawa jua pulang handak tacapai nang tiga, kecuali nang kaampat. Napa? Wa hiyal asbab allati tajma'u bainaha wa baina ma yunasibul fadhil nafsiyah tadi, al-dakhiliyah wa hiya arba'atun hidayatullah. Tapi samunyaannya itu biar komplit, amun kada Tuhan bari hidayah kada dapat jua pulang. Ya kah? Nah, iya nang lalu berdoa, ihdina, ihdina. Ihdina, ihdina, ihdina siratal mustaqim, ya kada mustabau. Iya hidayah, wa rusydahu, nah iya, wa ma qadaita Allahumma lana min amrin faj'al aqibatahu rusyda atawa rasyada. Artinya napa aja pian nih mentakdirkan lawan ulun, pak, anu, jadiakanlah akhirnya itu menjadi kebaikan. Nah, iya tuh, wa tasdidahu wa ta'yiduhu wa apa, wa tasdiduhu illa hidayatullah wa rusduhu wa tasdiduhu wa ta'yiduhu. Jadi famajmu'u hadhihi ni'am sittata asyara id qasamnaha ila arba'atin wa qasamna kulla wahidatin minal arba'ah ila arba'ah wa hadhil jumlah yahtaju al ba'du minha ila ba'din imma hajatan daruriyatan aw nafi'atan. Ya kan? Wal amal hajatu daruriyah fa ka hajati sa'adatil akhirah ila iman wa husnul khuluq ila sabila ila usul ila sa'adatil akhirah albatta illa bihima. Falaysa lil insan illa ma sa'a wa laysa li ahadin fil akhirah illa ma tazawwada minad dunya. Fakadzalika hajatul fadail an nafsiyah allati, ya kan? Taksibu hadhil uluma wa tahdzibal akhlaq ila sihhatil badan daruriyun. Ya kalau lah, daruriyun khabar apa? Hajatul fadail daruriyun. Wa amal hajah nafi'ah minal jumlah fa hajati hadhihi ni'am nafsiyah wa ni'amil kharijah mithlul mali wal izzi wal ahli fa inna dzalika law adima rubbama tatruqu atau tatarraqu al khalalu ila ba'din ni'amid dakhilah. Summa qala fama qulta, fama qulta, fa in qulta. Wallahu ta'ala alam. Nah, ampun maaf lah kalau ada hatiku, pikiranku, muntungku, atau laku tingkahku nang rasa kada nyaman lawan ikam, aku harap minta ampun, minta maaf, minta ridha, minta halal, supaya kita di akhirat jangan berurusan apa-apa lagi. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadikan kita sekeluarga termasuk orang-orang yang bahagia dunia dan akhirat. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma. Walhamdulillahi ala kulli hal wa hali anna hubbaka wa hubba man yuhibbuka wa hubba kulli amalin yuqarribuna ila hubbika. Allahumma astur 'uyuba muallimina 'anna wa la tadhhab barakatihim ya karim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi Muhammadin. Ma sya Allah la quwwata illa billah.